Tervist! Olen Karel Kaldoja, Bayeri esindaja Eestis ja oleme nüüd siin Tallinnisu põllu peal. Nagu näha, siis külvitööd on käimas, kiire külviaeg on käes ja peale külvi ikkagi on kõige tähtsam asi mõelda juba sügisele umbrohutõrjele, et mis preparaate kasutada ja kuidas kasutada. Antud hetkel räägimegi siis mullatoimeliste herbitsiidideks, milleks Bayeri portfellis on meil komplett ja kuidas kompletti kasutada ja kuna teda kasutada. Nagu näha, siis külv on just teostatud, külv alles käib, mullapind on mõnusalt niiske ja see olekski nüüd õige hetk, kuna kasutada kompletti. Kulunormiga 0,5 liitrit hektarile ning veekulu vähemalt 200-250-300 liitrit hektarile oleneb muidugi sellest, et kui kuiv meil pinnas on. Kuna hetkel on näha, et mullapind on parajalt niiske, siis ongi see just kõige õigem hetk seda kasutada. Juhul kui te teate või näete, et lähipäevadel on tulemas ka vihma, niiskust, siis vihm kindlustab seda toimeaine toimimist veel, ehk tõstab efektiivsust. Et kui te tõesti teate, et kohe see vihm on tulemas, oodake see ära ning pritsige siis peale seda vihma. Komplett sisaldab kahte toimeainet, tänu millele tõrjub väga laia spektrit nii laialehelisi kui ka kõrrelisi umbrohtusi. Ja tänu sellele on meil ka umbrohupuhas põld nii sügisel, mille mõju ulatub välja ka kevadesse. Komplett on väga efektiivne ka sügisel tärkavate kõrreliste vastu, milleks on näiteks rukkikastehein ja murunurmikas, kuid samamoodi ka kahe toimeaine kombinatsioon tagab ka väga laia spektri erinevatele laialehelistele umbrohtudele, milleks on näiteks sügisel tärkav vesihein, samamoodi varakevadel tärkav põldkannike ja mailased, mis lähevad ka varakult õitsema ning takistavad meil ka edaspidiseid pritsetöid. Komplett on ka väga efektiivne sügisel tärkav rapsi varise vastu. Et kui teil on eelviljaks olnud taliraps, külvate sinna talinisu, taliodra, siis kindlasti tuleb see varis sealt ka maha võtta ning komplett tõrjub seda väga edukalt. Kuidas aru saada, et komplett meil põllu peal toimetab, on see, et paljud umbrohud saavad hävitatud juba toimeaine poolt enne mullapinnale tulemist, ehk toimeainet omastatakse juurte kaudu. Ning juhul, kui umbrohutaimed ongi tärganud, siis te märkate umbrohtudel valkeid kollakaid servasi, tähendab seda, et toimeaine on ilusti umbrohu sees olemas ning sealt ka ta edaspidi hävib ja kolletub. Ehk tekib selline kloroosieffekt. Teiseks tootaks Bayeri portfellis on meil Mateena Duo. Ning Mateena Duo sobib kasutamiseks tärkamisjärgselt, kui meil on teraviljal nii talinisul, odral, rukkil, tritikaarel arenenud vähemalt üks pärisleht ja teda võib pritsida kuni kolmande pärisleheni. Pritsimisefektiivsus on sellel ajal just kõige parem sellepärast, et sellel ajal on ka umbrohud alles tärkamas või idanemas ning idulehed on mulla pinnal. Tuleks lähtuda siiski umbrohtude kasvufaasidest, mitte nüüd kultuuri enda kasvufaasist, sest nagu me teame, umbrohud on ikka kõige nõrgemad idulehe faasis. Kulunormiga 0,35 liitrit hektarile saavutame väga hea efektiivsuse juba sügisel tärkavatele laialehelistele umbrohtudele ning edukalt tõrjume ka rapsivarist, vesiheina ning erinevaid teisi laialehelisi umbrohtusi. Küll aga Mateena tuhul tuleb ära mainida see, et ei pääse kevadisest umbrohutõrjest ning sellisel juhul tuleb ikkagi kevadel umbrohutõrje teha teatud tootega, et kaitse oleks jätkusuutlik. Teravilja sügiseste herbitsiididega oleme nüüd ühele poole saanud ning vaatame, mis lahendused on meil pakkuda talirapsile. Tere! Minu nimi on Madis Vaher ja olen Bayeri taimekaitse esindaja Eestis. Kui mu hea kolleeg Karel just rääkis sügisestest lahendustest teraviljapõldudel, siis siin me oleme just jõudnud Lõuna-Eesti talirapsi põllule. Tegemist on pigem hilisema külviga. Hetkel me tuvastasime, et siin on just tulemas üks väike pärisleht juba ja õige aeg on hakata ajastama sügisest umbrohutõrjet. On oluline teha umbrohutõrjet nii laialehelistele kui ka kõrrelistele. Targa Super ongi mõeldud just talirapsi põldudes nii oraseina, kõrreliste umbrohtude kui ka teravilja varise tõrjeks. Sügiseti, eriti just kui eelviljaks on olnud taliteraviljad, on talirapsi põldudes taliteraviljade varis äärmiselt suureks probleemiks ja seetõttu on seda oluline ka tõrjuda. Ta hakkab pakkuma tugevat konkurentsi nii toitainetele kui valgusele ja teeb nii-öelda rapsitaime mõnevõrra talvele vastuminekuks nõrgemaks. Kui ilmastikutingimused on soodsad, on soojust, on niiskust, siis kulunormiks 0,75-1,25 liitrit hektarile on täiesti piisav efektiivne norm tõrjumaks just kõrrelisi umbrohtusid ja teraviljade varist. Kui aga talirapsi põldule esineb problemaatiline umbrohi orasein, siis oraseina tõrjeks me soovitame kulunormi tõsta ja selleks vahemikuks on 1,5 liitrit kuni 2 liitrit hektarile. Oraseina puhul tasub alati tähele panna seda, et orasein peaks olema vähemalt 15-20 cm kõrgune, et oleks piisavalt palju rohelist lehemassi,
mille kaudu saab minna toimaine kuni juurekavani välja ja sealjuures efektiivselt oraseinaga hävitada. Targa superiga pritsitud põldudel avaneb umbrohtudel visuaalne tõrjeefekt orienteeruvalt 7-10 päeva jooksul. Umbrosel tekivad kloroosilaigud, samamoodi muutuvad nad kollakaks ja hävivad lõplikult. Targa superiga pritsitud põld on umbroho vaba ja raps saab minna tugeva taimikuna vastu talvituma. Sügisese taimekaitseprogrammi puhul talirapsile on oluline lisaks umbrohutõrjele veel kasvuregulaator fungitsiidi kasutamine. Olemegi tulnud siia Lõuna-Eestisse talirapsi põllule, mis on külvatud juba augusti esimeses pooles. Tänaseks on siin põllul näha talirapsil 4-5 pärislehe faas. See on ideaalne aeg hakata planeerima sügisest kasvureguleerimist talirapsile. Bayeri portfellis on ideaalne toode Tilmor, mis sisaldab kahte väga tugevat toimeainet. Tepukonasool, mis just ongi mõeldud kasvureguleeriva efektiga, ja veel üks oluline toimeaine proteokonasool, mis tagab väga tugeva haigustõrje. Kasvureguleerimise eesmärk on just see, et me pidurdame talirapsi väikses kasvufaasis 4-5 lehes just pikkus kasvu, surume ta kompaktseks, juurekaela võimalikult mullapinna lähedale ja see tagab parema juurekava arengu ja tugevama taimiku talvituma minekuks. Proteokonasool sealhulgas annab meile tugeva eelise teiste toodete ees tänu haigustõrjeefektile. Tilmor tagab väga tugeva fomoosi ehk mustmädaniku tõrje juba sügisel, sest fomoos on selline haigus, mis nakatub sügisel ja kandub ka kevadesse edasi. Seetõttu tuleb teha juba sügisel kasvuregulaator, mis on tugeva fungitsiidse toimega. Pidurdades juba sügisel fomoosi arengu ja edasise leviku, tagame, et rapsi taimed lähevad tugevalt talvele vastu ning on oluliselt talvekindlamad. Kulunormi soovitusena anname just sellises faasis, nagu me siin põllul hetkel näeme, 4-5 lehes on Tilmoril 0,8 liitrit hektarile. Kui on juba 5-6 lehte, siis tuleb normi tõsta, on 1 liiter hektarile. Kasutades sügisel Tilmorit talirapsi põldudel, me tagame väga hea kasvureguleerimise efekti, samamoodi anname tugeva fungitsiidse toime kaitsmaks erinevate haiguste eest ja tänu sellele saab minna taim kompaktselt ja tugevalt talvele vastu ning kevadel ootavad meid kenad ja puhtad põllud. Just nagu ka varasematel aastatel, siis ka sel 2021. aastal on Eestis Bayeril käimas fungitsiidide kampaania. Selles osalevad kõik Bayeri fungitsiidid, mis on soetatud 1. jaanuarist kuni 30. septembrini. Tänaseks on septembrikuu käes ja me kutsumegi teid head kliendid ülesse, vaadake oma fungitsiidide kogused üle ja registreerige need sellel aastal meie kodulehekülje peal. Kodulehekülje peal on olemas ka täpsemad juhised, kuidas registreerimisform täita, ja alati me oleme hea meelega oma meeskonnaga nõus teid abistama ja aitama, võtke aga meiega julgesti ühendust. Kõik sügistooted, mis on septembrikuus veel soetatud, on võimalik registreerida, nii et külastage meie kodulehte.